akan unboxing ya, unboxing tas, bukan makeup lagi ya. Oke, gua ini apa itu macem-macem ya, bukan hanya makeup saja. Oke, sebelum kalian tonton video ini, silakan kalian subscribe, like, comment ya guys. Oke, ini tasnya. Wow. Oke, kita langsung saja cek dalam-dalamnya ya. Tunggu dulu guys. Nih. Kamera. Pertama kita lihat paling belakang dulu ya. Paling belakang yang ini ya. Oke, kita cek ada apa saja. Dalamnya kosong ya, panjang seperti ini. Oke, kita langsung lihat seleretan kedua. Tunggu guys, kita buka dulu. Ini aduh, gagak banyak seleretan dah guys. Oke. Nah, seperti ini, tapi kosong banget lah, gak ada apa-apanya. Ada sesuatu kah? Ada. Oke, kita buka seleretan kedua guys. Mana buka seleretan kedua? Nggak nemu guys. Aduh, ini seleretan ketiga ya, bukan kedua sampai dua tahun. Oke, ini kita lihat seleretan kedua ini mana dah, coba tuh. Aduh, ketiga gak ada dah, coba tuh seleretan. Oh ini guys, kalau udah ketemu. Bukan ini berapa, ini keempat ya. Ini cari ketiga aja juga nemu. Oke, kita bakal coba buka yang sebelah sini ya. Oh guys, gua taruh ya sini aja. Kita buka. Apakah bisa guys? Oh alah guys, ini cuma gini aja guys, gak ada apa-apanya. Oke. Ya, buat apa coba? Sekarang kita buka seleretan keempat. Oke, kita tunggu, kita buka dulu keempat. Wow, keempat ini juga ada tempat ini guys, ada tempat pensil mungkin ya, mungkin loh ya, aku juga nggak tahu. Terus buat seleretan kelima, ini ada 1, 2, 3, 4, 5 ya, kelima. Ini ada 6 seleretan. Kelima juga kosong, belum. Coba kita lihat dalamnya, kosong banget. Ini gua belum masih baru guys. Tas gua yang lama mau apa itu sudah mau rusak seperti ini. Aduh, ini tas sekolah gua. Ini bukan jatuh. Nah, sekarang kita ke seleretan ke-6. Kakak guys, gak ada juga. Aduh, parah guys, gak ada semuanya. Oke, kosong blong. Oke guys, say bye. Itu sudah unboxingnya guys ya. Bye bye.